Cái lối kia có cái chân không là bao vậy. Cái bây giờ cái có sợi này cái bao này có sợi này cái apa no lối kita sợi statement nak lepas jangan jaya nara asuk tal kolong ma tong tong mani আমরা তো বনা মানে তাও মারাস ni je yak bai ba bini je bodol ni ngai je team ni ngai samkhai taw je manan final nai to mani abno to ei je narok ni poribar kai nei aborno nai na thampro rogo jumar no bai kai chubai man tei no thana da hinai to abno to chung khai mani tako Rajiv ni bini bibi bo sak saka ubagra song no bo hambai ri hunai abon bising tei ni kok prok bo hai rok tong chung tini media person no belai na hambai mario tini mo hai no bo chini da pani samkhai teni log log ri ma bagai chung tini no kok ton ro ma bore no log log ni log ri kha tini no bo belai ni sensitive mo hai isur no tini no bo khub importance di no tini log ri kha mo ngi no hambai chung tini yo jaga chini angphai Rajiv te chini kaka group to boni poribar no chini Maharashtra ni tidulung bai dagi bang bai khai chini bisaki tu sar dibar phaimani bising tei bo solution to bi phaika te chung boni samung jorak komni bising chung man ka boni phol komang boro komang jora 6-7 mas ngai tongka komang jaga boro khaisingna jaga gorikha boni khat theijak boni asa paijak ka jeboro phaijai na ngai apron phaijai tin hine boro pura mothagai tongma jara no chini Maharashtra ni ang WhatsApp te khebona message ro kama hai mai tei ayang nal tomne chini komang ma kiching chini ti prasa song chini suman babu song komang tong boro abai ke je boro mai condition to ne boro message iman pore ang letter no Maharashtra forward ke Maharashtra log log chini bisaki to sarno rohar ka jaga thang nai dinga chini bisaki to sarni logi phem pore boro no joto phaisi dinga chubakha tei boni ji Indian High Commission no jathanga Bangladesh ni mission no jathanga amai ke komang jaga khai tongo te botawo phone dike contact ngai tongo kai abni logi logi boro no mahai jarawo boro rangri ni set hamyang sugoi tongkha joto phaisi nu kotin ngi phega khoroni ni je Rajiv ni bini khoroni no busa jok buri mang busa tei khoroksa chini ka group ni khoroni no buri mang gabai boro te kono khana kori no buri mang boro tonglai gabai ken tini chung chini bai chini Rajiv ni bibi bobo Maharashtra ni chuti gai ngokhane khana ka boro glog glog na no kol khali jabo saima musu jago boro khop chai roi tongo hor koto ro pano jodi message khai boro naile khop khatung jago amoi chung wan chugo jora Christian bising dakti phaisa ko chung bo boro no thangya kne yasak na ni jora wo chung gari khungne boro no nai jeto kole shahar gari khungcha chung jodi reserve ma ka 3-4 rang nango ami mungai boro ni thani ma hai jora hamyawo buri boro ni rang bial ni jora rang toi ngo arrange khemana ya mungai chung chini yang am chuni asram bari ni ngai chung joto yot ni ngai te motha ni ngai chung joto pal te bahai ke boro no chubai manai chung pal am chuni ngai boro no chubanai te chung boro thangai lamjoknai boro no komang ma saldogai boro bahai ge klai tomani chung tini chini Maharashtra ni bising te chini sai bisaki to ni bising te chung hamari nogoi manka te chung buskani o sapta ni bising chung manan haya sa khayo te chung ujar khanai manka chini am chani boro ro je o je katatar je bera abo Indo Bangla border ni je fencing abo zero bahai ani bukawa belai khina tong thong jaka kai te chung agio asu diam thaka siam ni thaka onek jaga ono thangka chung saika ramjang mani khoba kebo hel khaya tabo Maharaja chono hel khaya kanai chin buwa gara tai chini ngo borom gnang bisu tai chini bisu ke to sar borok phaya khoni ta chono saijo khaima mai Maharaja ni chuba ma bai tabo chini pheng yong nahi khai chung belai no bukha khusi nang jaka এরপরে চুম্বং ন বেলা বেলাকে হামাই দিনা নিমচুন হামাই মারি খাতা তাই সে চুমতাবো ইয়ং না তো খাকা বদিন ইয়ং না সেমেখো ইয়ং না দিন তেইসা বরক ন চুন সাইজ খাই তেইসা চিনি লগেরি খেবা চুন তেসা বুখাও হামজং নন্তা